Selamat hari Minggu ma di tasaluhna. Selamat hari Minggu matutu. Guarni minggu tas adarion ima minggu dung ari Natal. Doh topik madok moleate si ala as sini rohani debata. Tapara di marhata mari dehita mari tebuke di nomor 62 ayat sada sot 1 ayat 3. Yesus adomuan na disuruh debata na pasayon sude dosa di dolong Golgata asal abone di bata las dame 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 manito Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natuma palangit dohot tanoon. Amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tongan hitaon. Jadi huidahami mahasangaponna, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami. Natubu di huta Bethlehem. Saya pinuji maguar munabadiai. Ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditugu-tugu ho do hami sian haholomon tu hati uron. Jala di padomu ho do hami. Naholang hian sian ho. Gabe saur muse dohot ho. Gok halalas niroha do hami ala nii. Saya jalo ma hamaletio niroha nami. Naung tinopotmu marhite-hite anak mi. Amen. Mari dehita.
batik ni debata de mingguta sadarion ima sian Matius 17 mamuka sian ayat 15 saharuri 10 lalu. Tuhan, saya asi marham dianaki, nasolpo to ibana, masai bernit diae, jot ibana somsam tuapi, jot tuaek, hubo do ibana nian tu akase siami, alai dang terpamalum nasida ibana. Dungin na Jesus mangalusi. Bangso na sopor saya jalan sumalinon. Sadia lelengon aku paku hamu. Sadia leleng nari ajuaku hamu. Buan hamu ma ibana tuson. Dungi disongkahi Jesus ma ibana. Gabe ruar masih bolisisian ibana. Jadi hisar madak danaki olat ni nasang obasi. Atong rak mangidogugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, Sai pargugui mahami, mangulahon na opar tupati mi. Amen. Maret dihita. Dices a Jesus dosani, sudena olo mangarsako, naso ubodo dalan men, asara botan haluan. Ojo trohana situtu, ininari toroi burju, nambinurani simusa, nasida bedoni hinala. Dia kainu hatai, Bisesa Jesus dosai, Bisesa Jesus dosai. Rohana totong asih, duna mangojo siang surga. Ibana lato tanoi, tumo bocol main namago. Inaruniro sanai, imana dong mamosani, irina inuni pasan, manani uhum di pajan. Ibanang inaranai, Bisesa Jesus dosai, Bisesa Jesus dosai. Tatopoti madosata dia dopani debata matangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijam. Para sirohana sumurung midahami. Hupar hatu tuhami jala hotopoti hami do. Dosa dohot pangalison nami nagudangi di jolom. Tatap pami marhite-hite asini roham. Jala sama dosa nami salhuna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin.
Tabegema baga-baga taringo tuha sesaani dosata. Humokopita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahet debata. Asa gabe hati gorani debata hita marhite-hite ibana. Hasangapa ma di debatana di gijang. Amen. Mari tehita. Puji Maha Tuhan Yesus Kristus, Pasangan Nomo nama tulus, Pedo Jema Bonada Nasa Epistel di minggu ta sadarion imana nenet sian pesalmen pitu mamuka sian ayat 12 sa rudi saplonom tajahama marsikat sorin. Sai pujio kudo akka pabahenan ni Jehovah. Ai sai ingoto kudo halongangan akka nabihinan nai sian narubi. Ale debata habedia do parhitian di dalammu. Dung debata dia ma marhati bulon songon ho ale debata. Nunga di palua ho bang somi marhite-hite tangammu. Aka anak ni si Jakob dot si Joseph Sela. Ima sahakna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan opeopsa. Amen. Mari kita. Mulo Jesus dengan nilas rohan, Jesus si pangurupin las rohan. Tidak komahata porseotai songon na hina tidak koni dongata sa porseau disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria
nagabe-gabea sia todi parbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumauna bernit di panghuman ni silatus nama terpajal di bana di hau pinar silang na tua tubana toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahu hudul tu siamu ni di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pai mamula sogo tu tanaon manghumi halak na mangulu dot na mate au persea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria topan yala Kristen akan abadia dohot dihasan di dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu dosogo daging ni halak nang mate dohot dihanguluan nasura suda amin. Tabegema kursian ina mararata diuduti dohot korama.
Tikting namasa dihuriat tadi mingguan tanggal 20 sia Desember 2024. Naparjolo dak danak nasorang. Di bahasa-bahasa hotuhata dosada dak danak boru. Di keluarganya mata Sumando Marhuraja Pangaribuan inang boru sihite. Nah di hari Minggu tanggal 15 Desember 2024 nasida maringanan di Kelapa Dua Wetan Manang Wiksia. Napa dua hon ruas nataba tajalo do gabe ruas ni huriata ima naparjolo amang Rudolf Simajutak tanggungan ni keluarga ni amata es saragi inang boru Simajutak ingana nasida di Jalan Haji Bain RT 03 RW 06 Kelapa Dua Wetan Manang Wik Onom. Napa dua hon keluarga Nyamata Luhut Roidal Simarmata Inang Ervani R Padang Rap Dohot 2 yang aku nasida sada bawa sada boru narosian HKBP Kertanegara Resort Jawa Tengah hingga nasida di perumahan Cikeas Gardenia Blok Isia nomor 10 Manang Wik Walu napatuluhun Dewan Diakonia Seksi Sosial tabuan maditang yakta karuas ni huriata na di bagasan persahiton songon na tersurat di tik-tikta na paupaton parpunguan bodari ujung tahun di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 patupaun ni huriata do parmingguan parpunguan ujung tahun na perjolo di pukul 10 bahasa Indonesia di pukul 10 sia bahasa Batak. Napa limahon parmingguan tahun naik baru di hari Rabu tanggal 1 Januari 2025 patupaun nehuria do parmingguan tahun naik baru masuk pukul 10 WIB holan sahali parmingguan. Napa-napon panitia pembangunan periode 2024 2020 lalu alanunga berakhir periode panitia pembangunan tahun 2020 tahun 2024 alani nunga dipabakit huria muse panitia pembangunan periode 2024 sahatu 2020 lalu diketuai amata Edison Sinaga Sian Ueksada Hobartusi pinangido matu sude situa weksian ueksada 112 asatariri masian ganup uektabe nagabe tim di panitia pembangunan naik baru taringot tu partikian pelantikan di menyusul diwartakan
napa pituhon sumbangan sian ruas. Tajalodo sumbangan sian ruas ni huriata. Naparjolo bunga altar di pesta Natal tanggal 24, tanggal 25, dohot bunga altar di malam tahun baru tanggal 31 Desember 2024 sian keluarganya amata Insinyur Edison Sinaga inang borusiagian sian weksada napa duahon tapakedo kursi sebanyak 200 buah dari sian keluarganya amata Insinyur Kasih Majutak inang boru Panjaitan sian weksada mauliate ma di pasahat huriata tu keluarga naung manupahi huriata saya ditabai tu hata ma pasu-pasu dinasida napawaluhon buah-buah rapot huria nah di hari Sabtu tanggal 22 Desember 2024 nasalpu nunga di patupa rapot huria taringot tu program kerja dohot anggaran tahun 2024 merdala do raputi dohot denggan nani uluhon ni paditata na paduahon hobartu program kerja ni huria tahun 2024 marhite tiktingon pinangido matu sude ruas ni huria asa tapa sahat bema pelihat tu huria songoni matikting na masa di huriata tuhat tama masuk Ta gebege makor sian week 5.
Mari dehita. Hapusan ho Tuhan, nolongmu, bilas ni roh hati ki arsape, asini rami nak pamainanmu, osi palu apa Hapusan oh Tuhan, hapusan oh Tuhan, yang nama soho
sanariku diau di parade tungalani yasindo isudi. Damene debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Huriani Kristus na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus hatani Tuhata di minggu perpudi di tahun 2024 denet dosian surat ni Apostel Paulus tu si Timotius na perjulu bidusada ayat 12 sahat rodi ayat 17 sada Timotius sada ayat 12 sahat rodi 17 ujahama tuhita songonon ma tarsurak disi mauliate hudok dina marguguy honau ima Kristus Yesus Tuhatai ay detong duaw haposan ubahen na dipabakit au gabi parhalado pangicahi duaw na julo jala pangalili jala siulahon gugu alai dapotan asiniroha duaw ay da kuboto na hulay tagan sopor siyaido beyaw alai gabilan sumurung do asin rohani Tuhatai matat hapor siyaon dohot holong ni roha di bagasan Kristus Yesus hapo sadok tau jalood do hataon nung ngaro Kristus Yesus tu portibion paluahon akabar dosa sian akai duau na parjulu alai ala nyoddo ubahen na di asiyaw naing jumolo marhiti siyanau patuduhon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai bahen tiruan di akka nanaing porseya di ibana tuhanguluan sa liling-liling na alai hamuliaon dot hasangapon si sa liling-liling nama diraja naso marmulai ima debata namanotong naso dapot idaon nanamujungi. Amin. Ido sahatna hurian ni Kristus na hinaholongan selamat Natal madihita nga habis binatal ate alaya dong dope neneng marnatal siya kita di parsautaon manang di parmargaon manang di sarikat manang ahape jala sa sitong na nga sidong binatal dihita Protestan dihita HKBP umum na khusus na te jadi hobar tu kalederi dui rupaning na tapi sa sitong na jiwa semangat gugu ni Natali neng dotok tong lohot dinguluta Bama namar Natal terus ate. Namar Natal terus, Natal itu kan esensinya adalah sukacita kan idonai. Jadi halak namar Natal ikona dong do sukacita na las nirohana. Dang nagabi rupaning Natal ngasalpu Natal salpu masukacita daw. Selalu masih gorgor di ngoluna. Selalu terlihat dan dirasakan, dapat dirasakan bahwa Natal itu adalah sukacita dan setiap orang yang bernatal harus hidup dalam sukacita. Amin. Itu dah. Kosongoni itu. Ikonlah sedorhata. Natape kalederi ngasalpu. Alaihi norhon di kalederi dipaingot hita. Bah, Natal marlas ini roha. Apalagi kubereng huparwahon nga sada 2000 sada 2003 2004 2002 opat hali mau mar Natal isonate. Itu dah 2020 sada 200 son. Dang terasa nga 10 tahun awate. Neng 10 tahun neng 4 tahun nate. Ya, Victor Huta Bedo 6 tahun terhebat mau neraku di bagasan.
Ya 2020 ada, 2022, 2024. Huparruang do memang luar biasa do Cibuburon. Martopak jo hita par Cibuburon nah. Aido. Dang salah martopak inang dah. Unang tong ditopaki na salah ati. Molon salah nak daung anggo salah detong. Alain bolon na memang betul-betul luar biasa do. Buasa huparrod do opat tadi natalon. Antusias ni hamu par Cibuburon. Hita teh. Ayaw par Cibubur do awate. Antusias ni namar Natalido. Hirana hurang do tikilaw latihan. Nipi na pera tu Natalido. Wah, pajojor hope. Dimulai na. Marsasak, nuansa anggo maranatan nuansa putih white inna. White Christmas was hebat ate. Kan itu ada putih atau suci kekudusan ada di situ. Uparodo antusias tai rupaning. Wah, hebat do. Setiap Natal gok gereja. Luar biasa. Udah kuboto alani konsumsi di naraku bamuse. Ate. Alai dang pola nian adong dona samar konsumsi. Ya, oleh penitia mar konsumsi nah hurang dora dana ni naraku bagasan ate. Tapi yang pastinya hupakilala hodo luar biasa do Natal di Cibuburon. Iya. Alana anggo nasi dak kubereng dian songo dia Natal. Nah, alai na hubereng om maju hati dak ko namanginang. Latihan pe maradu hurang tiki marnipi-nipi dora hita muloneng marnatal. Amang bajuku. Amang Tuhan, sasaku di dia mah. Sebelah kiri do kanan do lonjong nei kan semendek songonon nei rupane. Sanggul hune dia mah. Na hubi jamido ini to kan adong do songon dia teh. Ya. Alai malas ni roha. Sasitong na Christmas is sukacita, ya. Joyful inna. Sukacita do Natali. Atong unang tadikon, unang lupahon, unang lupa hita bersukacita. Orang yang bersukacita itu memperoleh kasih karunia dari Tuhan. Orang yang bersukacita itu pasti mendapat kekuatan dari Tuhan. Lasni roha dogogo tu hamu ninna. Alira kabi hubigi. Ya. Bahasa Indonesia do nakin para maranata kan itu teh. Itu teh bahasa Indonesia. Bermasmurlah bagi Tuhan. Dot akka manang Qur'an manakin dakuboto ala na doho tau gebi jago dakuboto dah ate. Ala memang na jago do Qur'an nate hamang dah. Suwer kan begitu ya. Iya. Bayi do Qur'an Yesus Tuhanku parmahan Dia. Dia mengakui bahwa kehidupannya dalam perjalanan hidupnya Tuhan seperti gembala. Marmahani ngoluku ikun tarajumi dui asa molo di batadu marmahani yau dakya dibuat di batahi tatu lobang tu dia do dibuat songonai dokoni pasal 27 tu japala nakka naloma idu dah ikun tarajumi do lasni roha do di padade di bata di hita. Jangan berikan waktumu hidupmu untuk di luar dari sukacita lasni roha. Songon tema dihita di bagasan minggon mengucap syukur atas kasih karunia Allah di hata batak di dok nakin madok mauliate siala asini rohani di bata harus mengucap syukur madok mauliate apapun itu amanginang walaupun sakit hidup itu walaupun pernah kita sakit walaupun pernah kita bergumul walaupun kita pernah dibenci, walaupun pernah kita dibuli, atau mungkin dikesampingkan, atau dipojokkan, atau di apapun, dimarahkan oleh orang lain. Babuktina alani asini rohana do Martin Luther madokon sola gracia. Alani asini rohana do. Bui hita songonon. Ido kan? Bui baga kita hubereng songona baga duhamu. Apa songona marsalu non hubereng saja. Tapi ada sukacita. Lasmi roha. Ima parkorhoni Natal sasitongna. Asa molo halak dang marnas ni roha na lupa do marnatal hibana. Lupa hibana. Jadi na melawan lupa pe hati-hatilah. Adong do ditipikan melawan lupa di dokon. Karena apa? Coba kita ajak kompromi dulu pikiran kita.
buasa mangulu au sape sonare. Buasa hipasau. Buasa dinggan nguluku. Dinggan dungulu mulu misalnya bui las ni roha. Anggo pikiran ni saya dong dinang. Unang diri puhamu. Mulu nga bongak hita. Mana tabereng halak na sangapan. Dan harus si pikiran na gari ada baru do num gudang pikiran na. Ibulai do ulunai mamikiri sudi. Jadi songo dia do hita marlas ni roha. Ido makana di bagasan turpuk tahun. Apostel Paulus mangalapati macai bagas do pakkorhon ni hatu tubuh ni Yesus. Pakkorhon ni hatu tubuh ni Yesus. Naung ditakup de bata ibana. Gabi Kristen ibana. Gabi Porsia ibana. Porsia ima pos ni roha. Pos rohana. Apapun itu dalam kehidupannya. Marhiti Yesus nong sorani Tuhan jala si paluai tadak maasini rohana di bagasan ngolutta. Holong na itu hita. Nah tapi sa sitong na Apostel Paulus sadar do. Dang layak ibana. Dang layak ibana daputan asini roha. Alai dilayakkan Tuhan dia menerima kasih karunia asini roha nasia debata. Ido na dihalas son Apostel Paulus sa manginang. Tuanima Kristenau. Tuanima halana Porsia au. Tuanima ruas hakabibici buburau. Iko na dong do bahasa songoni. Tuanima. Te bahasa Indonesia ni tuanima. Syukurlah. Tuanima. Mertua makan Indonesia hata tua doi kan. Tuanima. Bersyukurlah saya bisa hidup sampai sekarang. Jadi mau lo tahitongi dua syukur-syukuran on. Luar biasa dong. Dakku boto hole pagi hita dungu kan. Bah marhosa dobe. Buah musema di sidungo petur surgo hita. Tabu dinen surgo. Alim mau josonari kan itu neng. Ade. Jolo martadi kata majo rupanya. Tiba-tiba dungo. Bah ngapa jupang hita do kaupung tanong perjului. Bah enesa do hupung dia. Enggak di hita sonari di surgo. Bah lasong hatakku tonakku nina. Tuhan ini memulut surgo. Bah muset pajupang. Mohok nai, hapi-hapi. Wah itu persoalan juga lah. Alani dapotan asini roha do. Ido gogo dihita. Ido dihalason Apostel Paulus. Gabi halak. Sian siulan nasodinggan. Gabi sian halak nama kasogu di bata. Gabi dihasihi di bata ibana. Gabi holong rohana. Dung ditadda Yesus nang sorangi. Odo naneng tapar roho namanginang di nguluta. Ada kejujuran. Jujur, hidup jujur itu penting. Halak namar Natal ikon ditadda do maaf dirina. Ditadda dirina gale doau. Songon Apostel Paulus sa sitongna dia sudah lewat pertobatan itu. Dia sudah dalam hidup pertobatan. Nga mangulu ibana di pertobatani. Alai ditadda do dirina. Ay najulu waw songonod duaw. Jahat duaw. Najulu waw songonod duaw. Alai moliate ma hudok. Didok dia 12. Moliate ma hudok di namad gogoi honau. Ima Kristus Yesus. Tuhatay ay detong daw haposan. Ubah na di pabag kita gabi parhaladuna. Ido bakana hudok nakin bahasa. Tuhan ni mak Kristenau. Tuhan ni mak Porsiau Tuhan Yesus. Jujur. Untung saya Kristen. Kadang kita harus sadar juga amanginang. Sadar doh kita. Enggak selamanya kita benar. Dan selamana kita gale. Dan seliling na kita merukil. Tapi di dalam kejujuran kita mengakui bahwa Tuhan itu baik. 382 hari nama teh. Pigarinay nama hita tu baru.
Tagal pigan yang teh. Dupla dupsi do. Ayo pengen lupa beau nang rakun patut dok jangan lupa niko kan. 3 hari lagi tahun baru. Baru neng Tuhan. Ahado resolusi. Nakin usangaho do manotu TV. Ternyata orang Amerika nuain ngagudang dang maben resolusi untuk memasuki tahun yang baru. Hala Amerika dui. Anggo halak Batak dak kiadong resolusi nak ate. Mana masa digaga ursa do halak Batak. Ina masa ini ulah. Ale molo halak Barat manang halak Amerika. Kutoto nak di TV. Ala buah ternyata resolusi itu hanya masalah pelengkap semangat do HP. Dan diulahon resolusi harapan-harapan tahapan-tahapan yang harus dilakukan. Ale sasitong na mulu di bagasan turpuk tahun, sasitong na kita harus membuat resolusi di bagasan nguluta. Ahado resolusi na ikon taulahon na tasakapi neng dapotak kita di tahun na neng ro. Tadda nong marnatal hita, tadda nong marayatayat hita, tadda nong tahatay hatani di bata di jolon. Tadda nong tabigi ayat-ayati rupaning. Na tapi sasitong na manginang. Najulu do sistemi berlaku. Ala buah SOP ga halak na marbibil. Ido makana pa jojor hon au hingok do beti kidak dana kau. Ala situ bapakku. Molo pas to baru manang Natal sekolah minggu. Aikon bahasa Batak do. Dai do. Nagudangan jol matu jabunami. Amang dia jo ayak nasahonin na. Jadi bingung ngau ayah sih. Nasong do bibil ni halakon memang dah ngadong. Kan natumago do manor boras da bana manor bibil na julu kan. Itu dah. Ale baru sadar mau itu teh gari hami walu halak jabon ayonom geleng na tutuai. Dua na tutuai. On walu halak kami oleh sadar do bibil na. Ipela ni situ adora. Asugari holan paredeama dang pola dong bibil indra na julu. Nalaki bagasan. Iru makana marayataya ma asabwa asa so malhita manangihon hatan itu hat di paingo mahita aka asin roha na siya de bata marperbui do na taulay marhite hatan itu hatta Paulus tahu dan jadi tahu sadar dia siapa dia ketika dia dipanggil Tuhan ketika dia dituduh di bata gabe hala Kristen gabe apostelna. Dan dia telah menerima kasih karunia Allah. Terbuka ma pikiranna. Dung Tuhan Yesus dihaporsiai ibana. Ya do hita sadar di si. Dung Tuhan Yesus. Adong do edde bukede opar 40 dulu teh. Dung Tuhan Yesus napuna songgop damena. Biar hulau tari pargugu ngulunai nasa dosaku nang sai doi. Adong musi di operasono pulu. Alani Tuhan Yesus marende endia asitok tong rohana nang pepardo. Alani Tuhan Yesus dang alani gugutta dang alani hamorota dang alani bisukta dang alani dinggan di parsauratta alani Tuhan Yesus jala halak naung manada Yesus jala di bahan Yesus gabi haporsonna di atas aplopat idok alai gabi lam sumurung doa sini rohani tuhatai matat haporsiaun dot holong ni roha di bagasan Kristus. Di dalam ngulu ni apostol Paulus lam sumurung manguluna. Ado hasurung aku songon Kristenau. Songon na porsia au. Selalu dohudok ko na manginang. Semakin orang sadar dengan imannya, dia tahu apa tanggung jawabnya. Karena life is responsibility. Hidup adalah tanggung jawab.
ahma tanggung jawab ta. Menjadi Kristen, tahu apa yang harus dia lakukan. Dia saplonom di dok. Alai oddo ubahna dia siau. Naing jumolo marhiti sianau patuduhono ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai bahen tiruan di akana neng porsia di ibana Tuhan nguluan salirena kita dipakai gabi tiruan ima hasurungan ni halak Kristeni. Songo dia do berdampak do hakaristenot tai berdampak do nong marnatali adong macerita ale cerita do dah cerita na lama don. Adong ma di sada kota, pinggiran kota dosa sitong naon. Biasa mak, mulu bawa duli-duli kan tor sebi-sebi do si malolong na mangidak kanak buru angur bagak muse anggona bo gedek-gedek durang pola dia tawi rupani ngate. Ale songon angur mah itu anon di bereng. Sudi mah pun. Nah julu kan jarang do mar parfum. Jarang dui. Au hingok do Gatsby na kelas ado karotasi Gatsby. Mul hupaki termerdela do keling-keling tu anak buru sa dianggut teh narak di bagasan. Gabi lomo do rohani. Aduh kadang nu songon teh. Gabi lomo do rohama nganggo kananguron. Daripada bibi ni nabok badan. Jadi adong macerita di sada kota, saya di parhon duli-duli umma. Sa sitong nadang pola baga inna itu anon, ninna ceritai, ninna buku na hujahi. Ale nanguran. Angur. Itu abad-abad ke-19 awal. Baik kok kamu mah abad ke-19 awal akhir teh. Abad 19 akhir ngamar parfum anak buruan itu anon. Belum mau rohani. Duli-dulian. Angur mau nina, naik angkot, saya dipajonok. Ujung na dilului mak, wah sangurun, parhepeng dora itu anon narhana. Dui saya diparuan, diselidiki, penasaran babawon. Aduh isi donengon, anak ni isi donengon, buru di isi donengon. Paribak ku donengon narhana rupaning kan. Ale dah arung paribak ku nangur narhana tong kan, sudido bibi narhana tong kan. Ternyata ibu kamu amang dapat nibana ma alusna. Dung di payuti ibana itu anon diikuti dikit kemana. Ternyata itu anon karejo di pabrik parfum. Jadi holan parfum do di jama-jama yon. Dan kayak di jama ni kanasin. Ai molo parfum angur dan anong parfum na so angur ate. Kan angur di bangur mah terus. Hape so hei pakai parfumi ale ala na sekitar na angur gabi angur mah ibana. Duit itu dia pe ibana angur. Dibuan alogoido angur nasian daging non ala marsaur ibana di toko manang di pabrik parfumon. Kadang hidup kita harus seperti itu amanginang. Kalau kita hidup bergereja, bertuhan, ikon angur do tanda kutip nguluta. Dan gabi berbeda. Dan gabi holan pahata-hata tahu. Kita mau menyelesaikan tahun 2024. Apa resolusi kita? Ikon adong do aura angur ni hatani Tuhani di bagasang nguluna. Tada naung marnatal hita. Ada sukacita. Moloro hita las marohani dongan. Buah moloro hita sudi sip. Ngorobe. Berbeda ini mesti tungkan. Bagaimana kita menjadikan itu? Paulus sadar bahwa hidupnya seperti itu anakin. Dia harus memberikan aura yang positif, berdampak bagi orang lain. Di bahini amu nama-nami nanami. Di minggu na parpudi tahun 2024 di paingok do tuhita lam tabba tikki di lor debata tuhita lam pos maruhatta tu ibana lam dinggan ma parangeta lam tapuji ma debata songon
epistel nakinate. Saya pujiokku do akapabahenan ni Jehovah. Pujiokku, saya pujiokku. Apapun itu. Orang Kristen yang sudah bernatal harus mampu mengatakan ada sesuatu sukacita, ada sesuatu yang diberikan Tuhan bagi kita di dalam situasi yang pahit sekalipun. Madok moleate mahita tuibana namang alehon pasu-pasuna dot asin rohana martanyang mahita. Tuhan di bata manami moleate madi pasat rohanami dilihoko at hatam tuhami. Huhapor say hami inorhoni hatam do. Marhai pason partodion nang pamatang nami. Alapos rohanami Tuhan di hatami. Ay hatami do sulu-sulu do tukok nami. Gabi tolhas hami, bolas hami sahatu minggu parpudi di tahun 2024. Naing salpuhnon nami mataunon Tuhan dang piga ari nai di baheni ajari hami Tuhan asa toktong di bagasan lomo ni ruham ngulu nami songon hatam nahu tanyo kami alani asini roham alani hodo ubain na tarbek kami manggulmit rodi dikyon atong homa muse nama dongani hami memasuki tahun na baru muse haduan. Jala ajari hami mamilangi aka ari-ari nami. Ay ragam di si pasu-pasum Tuhan. Ragam do padonganiyommu. Nang pangatoyommu. Di ngulu nami. Asa dapotan rohana bisuk hami hinorhon ni. Ajarin hami asa mangulu di bagasan lomo ni roham. Nunga buas so Tuhan mangalehon akan nariko di ngulu nami. Narumiko tipe di leko. Ajari hami asa lam tupos na rohanami tuho lam burju na hami martuhan marparangin na denggan di parsauran nami huboto hami tanggung jawab nami songon ama ina yanakon dongan ruas parhalado partohonan dot akata tanggape asa hubuak kami Tuhan sodang ni natal nang hupatu pahami tutu mahami sibuan lasin roha ala nunga miat di hami lasin rohai ajari hami Tuhan madok moleate ay hagugu uddo hamoleate on nami molo huboto hami madok moleate huhapor say hami do sudi na isyakko jala marhapatian tuhodo Tuhan salu nai pasu-pasu maruasmon nasa toktong mangidohon, mangigil, tuho, diragam ni si pangidohon na sida, manangahapi Tuhan. Di paranakonon, di rokap, di parkarejuan, di parsauran, di haipason, do salu na tehe, nasa toktong di pangido akaruasmi, nahira so di lehokodo pe Tuhan, di pabeddaho, rasi-rasan waing, aliyamang unang pabedday, unang alang asin roham sa pala nong dilehoko di hami minggu na barpudion di tahun 2024 pos rohanami asa tu tahun ni lehonomu ma akan pinarsita ni rohanami sihol do lungu ni rohanami mananga hape tarlumubi di akan marsahit amang iegultum Rebecca buru manulang amang MC Right inang cisimbulun buru si hombing, Niko nenggulan, inang panggabian buru tagaol, amang situa JF nenggulan. Opu Teresa silitonga buru pangaribuan, amang B si manjuntak, Rico asitumpul, Yosua papahan, do diakka ruas nami pe Tuhan, na di bagasan parsahiton, na asingin na suhugwari hami, amang situa SB silalai. Dot akala asing pe Tuhan. Aliya mang paso-paso na sida jama pamatang na. Dang hadong na sotar patupaho. Ido pe huti upami huhapor say hami. Hatami. Dang hadong na sotar patupaho. Patupa mayamang. Nung adilihoko las niroha tu keluarga pangaribuan inang buru sihite. Naung di pasorakoko sa dadak-dadak buru di keluargai. Parbui ni parsaripeon naung di padumuho marhiti huriam parbisuki natorasna
Lehon hai pason tidak danaki magudang dak danaki dang holan di pardagingon ale dohok ma di partordonna asa hobbar tunani memehon ni naturasna ha porsion nei pakirimon nei dot holong ni rohanai siakko tu yana konna gabi magudang madak danaki di bagasan lomo ni roham mauleate ma ala sai tabbai hodo akaruas na burju laho manupahi mana mangurupi huriam di keluarga Isinaga Borusiagian, di keluarga Insinyur Kasya Majuntak Boru Panjaitan. Saya jupang matuhan akasilas ni roha di nasida. Sikka ni pangurupion nasida tu huriam. Ay molo diurupi akaruasmi huriamon. Doson na mga lehon tuhodo Tuhan. Atong bukbahi rohanami. Kirpasi hami. Asa lamringgas hami masilon leon. Mangurupi huriam. Ay parhitiam mudo huriamon hataridaanmu songon pamatang ni Kristus hami pasu-pasu makana marulang tahun hatutubu do pardongan sarepeon di bagasan sa minggon sonang nasida Tuhan marlas ni roha mangitongi aka pasu-pasumi di lohko umur tu nasida tiki kesempatan tu nasida ali Tuhan debata molo tungpe adong na di bagasan paru kilon nasida but Tuhan paru kilon nai lehon las ni roha do gugu di nasida nang hami penatok tong ringgas romar minggu na saya makirim do hami Tuhan ragam ni pasu-pasum hahipason aka pangabahan pangomoan dia kana nula ni tangan nami pos rohanami Tuhan ditikina jupang nami dui jala ajari hami asa benget hami mai-maima aka nanaing sinakapommu neneng lehonomu tu hami di bahenisi sama dosa nami Tuhan asiroham saminggon tarlumubi dinay mangujungi taonon hami todim na badai ma margubi hok kami jalo ma Tuhan tanyang nami mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami amen marede mahita laos tapasahat mapeliata Amen.
Dede batama nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileon-leon na denggan. Doh nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajom di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silang lehon mituhami. Asalam gir-gir hay mandok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tuangaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, si samadusa nami, songon panisa namin di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu siang Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Amen. Amen.